Ha? Tinoe han jeuet lé geubantu, ka hana lé keumando prang. Ka hana lé peutinggi, hana lé panglima, hana lé presiden negara. Karena ka iwoe dalam M29 hana lé lawan negara. Nyoe na meupat ureuëng droeneuh. Lanjut Teungku Tarjan Rimba, bèk na éh pih keunoe droen. Yes, yes, yes. Memang na sih, Zaki. Lôn sangat setuju lagèe droeneuh peugah. Uroe nyoe tanyoe dalam hana peue pike keu ureuëng i luwa. Ureuëng i luwa adak geupeugah meunoe meudeh, geuéh lam asé. Ha, gaji geuibi gara-gara PHK. Ha, sép geupajoh. Meunyoe geutoh kon peue-peue nyang galak keudroe geuh, geupeucuca ureuëng i dalam. Mai teuh i dalam bèk lé tagrob. Uroe nyoe keuseupahaman MoU nyoe nyang ka berjalan antara RI dengan GAM nyan mantong tamanfaatkan dan suara baroesa nyang ka geujok lé masyarakat keu 02 na kheueh Mualem. Seumoga Mualem nyoe beugeujalankan sesuai visi misi. Adak han ék ilèe 150. Deungon na keumakmuran keu ureuëng Aceh, pangan keureuja teubuka, insya Allah geutanyoe ka taseumiké jroh ukeue. Meunyoe memang pruet kosong deuk teuh bèk lé pulai meucangkôi han ék tamat, peugah mat beudé. Soe deungoe kon glang. Tapi meunyoe masyarakat ka kong ekonomi adak tamusom-musom bak rumoh geusingoh, hana payah roh Mualem lé hari lé ukeue. Mungken tingkat geutanyoe dak tabeudôh tamusom na rumoh na peue geubi. Nyoe meukeudroe geuh han sép masyarakat kiban peugöt prang. Nyang peureulèe peugöt jinoe peureté-peureté dewan-dewan DPRK sampai DPRA adalah geujalankan visi misi sesuai dengan na Mualem di watèe. Krum geuteken lé Mualem lé, na lah makmu. Di dewan pih bèk gadoh laloe. Fir'aun kan, Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun, tapi han jeuet keu Fir'aun. Dewan bèk pajoh bu Jakarta, jeuet keu Jakarta. Nyan nyang yo teuh. Nyan sagai harapan mak lôn, teutap visi misi nyoe beusaboh kheun beuna keuntungan keu rakyat. Uroe nyoe nyan tanikmati, i luwa hana peue deungoe lé nyan. Contoh Khalil Hadi baroe. Geucok trek geude ngon tum nyang sahét. Allahu Akbar, tum, tum, watèe sidroe, sidroe geuh. Soe yue itekheun lé awak luwa. Nyan beujeuet keu pedoman nyoe. Meunan bak lôn. Assalamualaikum. Luar biasa. Nyan ka puléh-puléh pungo. Iroh ban lheueh puléh pungo, ida bèk kira kupeugah gob mantong pungo. Iroh siteungoh pungo nyang dari 1978 siteungoh pungo sampai berakhir bak 2024. Nyan pun até kutamong lam ruangan ureueng nyoe dum bak 01, baru puléh pungo. Ya kan? Ai sinan keuh uroe nyoe maka lôn peugah, perjuangan Aceh Merdeka kon han jeuet tateruskan, jeuet. Tapi beuna ureueng nyang tanggung jaweueb lagèe wali tanggung jaweueb. Tapi tamulai jih, bèk lé teujadi keubencian peurmusuhan seusama aneuk bansa. Ha, nyoe watèe lôn pungo uroe nyan, siteungoh pungo lôn, kupeugöt musoh ngon aneuk bansa. Kupeugöt musoh. Tujuan lôn kon kupeugöt musoh peue-peue. Ilôn ingin bangkit kembali perjuangan. Tetapi hana cit ternyata. Ban hana iroh kon han sép siteungoh pungo sendiri. Lap item pungo beutôi-beutôi, kapré kuseumayang, kapré kupuasa. Rupanya nyan pun hana, ureueng beudôh pun tan. Jadi nyoe keuh dasar Teungku Tarjan Rimba. Uroe nyoe dilôn cok sikap uroe nyoe, dua boh seuruan ilôn. Dua boh seuruan. Teutap, he bansa Aceh nyang na i luwa nanggroe. Bèk lé lagèe awai. Lagèe peue nyang ka teujadi 1976. Idéh watèe masa 1976 nyang sampai 2005, nyan ureueng di luwa nanggroe jak éh-éh keudroe, jak keureuja keudroe. Jak keureuja bak pabrik tahu gob, bak pabrik tahu Jawa tu. Kira bak pabrik tempe Jawa tu. Nyan keureuja tu. Nyan bak restoran. Restoran tu keureuja. Watèe icok péng lagèe lôn contoh di Australia kupeugah ilèe, di Australia. Nyan tiep uroe Minggu, nyang keureuja sampai Senin sampai Sabtu. Na nyang keureuja sampai Minggu. Nyang hana keureuja sampai Minggu, icok Sabtu. Uroe Minggu jak happy-happy keudroe. Sambil jak preh lé, padub droe meuninggai, padub droe meuninggai di luwa nanggroe, nyan nyang na. Jak diplomat hana. Karena peue kon? Kon salah ureueng nyoe han tem jak, memang hana didukung oleh negara Australia. Awaknyan diteurimong mantong, diteurimong atau berada sinan. Ka keureuja, bèk sampai poh di awak Indonesia tu. Keureuja inoe. Tapi watèe talakèe soe kon, han tem. Han tem. Kamoe ka lôn cuba. Meunan troh lôn thôn 2000, baru kuteupeue. Sigohlom lôn thôn 2000 nyan, cit sapeue dai peubuet. Watèe troh lôn thôn 2000, baru na beugerak bacut-bacut. Na bergerak beutôi untuk jak peugöt hanya dialog-dialog dengan sesama NGO. Lheueh nyan na sinan kheun, apa kheun ASIET, Australia, ASIET, Australia, apa kheun ureueng-ureueng di Australia lah, komunitas Australia yang peumerdeka Timur Timur. Tapi awai sebatas hanya untuk dialog-dialog mantong, dikirim takirém di ata terjadi pelanggaran HAM. Tapi untuk dikembangkan hana jibantu awak nyan. Hana jibantu. Ha, karena nyang jak kamoe-kamoe, kon peutinggi-peutinggi nyang jak. Peutinggi di Sweden mandum kan. Ha, Wali di Sweden, Malik Mahmud di Sweden, Doktor Jenny di Sweden, Doktor Hussein Hasan di Sweden, mandum awak nyan di Sweden. Jadi arti jih, selama perang panyang, jadi memang geutanyoe kekuatan diplomat nyang kureueng, nyang leumoh. Ha, di sinoe keuh nyang lôn maksud, bèk tapeusalah lé rakyat. Bèk tapeusalah lé ureueng nyang na lam nanggroe. Awaknyan ka diama habéh-habéh muprang. Toh bukti jih, 25 ribèe keureubeuen. Toh bukti jih, na rumoh geudong. Toh bukti jih, na simpang KKA. Toh bukti jih, na Arakundo. Toh bukti jih, le that-that ban seuluruh Aceh sampai di Beutong Ateueng. Le that bukti. Lakèe inoe bukti ureueng luwa nanggroe. Aci lakèe inoe bukti ureueng nanggroe. Pat nanggroe nyang peunah ijak lewat. Kirém foto keunoe. Kirém video keunoe. Hana. Jadi bèk dinoe ureueng di luwa nanggroe nyang masa wali mantong hana mampu, nyang gobnyan adalah sebagai mantan ambasador, mantan peugawée Indonesia, jeuet keu duta-duta Amerika, nyang seuharôh jih na jaringan-jaringan intelek, tapi hana cit mampu geuyakinkan negara-negara laén untuk dukung daripada Aceh Merdeka. Nyoe harôh lôn peutrang. Peue tapeusalah wali? Hana. Kon wali tapeusalah. Memang negara internasional hana dukung Aceh nyoe merdeka. Maka wali abéh cara seumiké. Tapi geupeubuet hana cara, karena hana jaringan nyang tem dukung. Beda, miseujih lagèe tanyoe na idukung oleh Malaysia. Abéh watèe tajak bak, talakèe sokongan bak Malaysia. Nyoe keutika hana idukung, ka hana tajak lé. Ah, ka abéh watèe taéh droe. Nyoe nyang teujadi di luwa nanggroe nyang paleng lôn peutrang. Jadi, meunyoe ingin melanjutkan perjuangan, ya harôh seumiké ilèe. Pat nanggroe nyang ka dibi dukungan. Pat nanggroe. Meunyoe nanggroe nyan hana lom dibi dukungan, bèk tapeugöt prang lé. Bèk tapeugöt eksperimen, tauji-uji coba prang. Soe teupeue na dukung, idukung ureueng luwa nanggroe. Meunyoe ka keubeuan rakyat, ka na ureueng dukung. Hana meunan lé di era modern. Harôh pakai teknologi uroe nyoe. Meunyoe gohlom na negara nyang ka siap meunganggok untuk idukung tanyoe, bèk tapeugöt eksperimen muprang lom rakyat sayang. Maka seunang hana seunang, nyoe keuh MoU Helsinki nyang na. MoU Helsinki hadiah daripada, apa, keu tsunami. Hai taperjuangkan head to head ngon Jakarta. Kiban cara tapeumerdeka Aceh lom. Hanya untuk peugah-peugah prang nyoe, prang jih lam TikTok. Nyoe syedara lôn nyang peureulèe lôn paham lôn droe. Na ureueng luwa nanggroe peuék keunoe. Na ureueng Eropa peuék, hai jeuet keunoe. Umaté hai jeuet keunoe. Meunyoe bak Presiden Helsinki, ya mita Kumar-Kumar ton keudroe. Ha? Nyang jih deungoe haba jih sabe-sabe. Keunoe, debat ngon lôn sigoe meunyoe salah. Meunyoe memang, buktikan, buktikan segera. Pat nyang na dialog-dialog internasional selain dialog MoU Helsinki. Nyoe nyang peureulèe peutrang lôn harôh tapeusampaikan nyoe. Sayang that bansa Aceh. Meunyoe memang ka hana mampu lé tapeugöt peujuangan, peugöt peue nyang na di Aceh. Watèe ka mampu, peugöt lom. Nyoe peureulèe lôn peutrang. Lanjut Teungku AL. Bèk ureueng share-share ureueng luwa nanggroe. Bèk ya ék Komal nyang hana jeuet peugah haba. Assalamualaikum rakan-rakan mandum. Assalamualaikum, salam sejahtera keu Pak Pres. Nah. Waalaikumsalam, lanjut. Lôn simak-simak bunoe di miyueb hana lé nyan deka-deka nyan. Pane ureueng nyang peugah deka-deka nyan buet mé moto beko rah-rah pingan, na nyang rah-rah sibui lom bak keureuja bak restoran. Pat ék tapike nyan. Jadi nyang peureulèe uroe nyoe lôn peugah, Pak Pres, ka lheueh lôn evaluasi dan lôn peureukeuen kalon di dalam nanggroe, yaitu masyarakat nyang dituntut uroe nyoe kon lé kemerdekaan dalam pemerintahan, peureukeuen gubernur terpilih, yaitu kemakmuran dan kesejahteraan bagi rakyat. Saboh treuk keadilan. Nyan nyang dituntut oleh rakyat. Jadi nyang peugah-peugah dika-dika nyan tok ureueng-ureueng provokator nyang na di luwa nanggroe, nyang ureueng peugah-peugah sagai peubuet tan, nyang na peudaleh cit Jawa sabe-sabe. Padahai jeulaih-jeulaih tanyoe baroesa nyang tamuprang kon prang suku, Tapi pemerintah Indonesia nyang tamuprang. Ha, ngon negara Indonesia tamuprang. Kon taprang ngon suku Jawa. Nyan peureulée tapeugah. Ha, lheueh nyan pih beutôi lagée Pak Pres peugah. Awaknyan gadoh peugah tanyoe ka jeuet sarong jaroe Jawa, sarong jaroe Jawa. Ha, nyang ureuëng peugah nyan hana thée droe. Ijih inong-inong ih Jawa. Ha, meukawen lom ngon bijéh Jawa. Ha, gadoh peugah-peugah nyan nah. Lagée contoh tanyoe meukat ubat kurab. Tanyoe tameukat ubat kurab, sementara droe teuh kurab. Pane jak bloe ubat tanyoe, pane lagot ubat tanyoe. Nyan ban kan. Jadi nyang peureulée lôn sampaikan kepada rekan-rekan, yaitu tapike Aceh ke depan kiban, peureukeuen nyang harus jih berjalan dalam kepemimpinan gubernur terpilih kali nyoe. Nyan, untuk kesejahteraan, perekonomian, keadilan bagi rakyat beumeurata. Nyan mantong dari lôn bacut ilée Pak Pres. Terima kasih. Assalamualaikum. Göt, Teungku Papan Akal. Droe jeuet berpikir lagée nyan. Droe berpikir han jeuet peugah lé mereka, jeuet. Droeneuh. Mungkin saboh sisi, menurut droeneuh, sip lagée-lagée nyan. Tapi sebagian ureuëng Aceh tetap han sip lagée-lagée nyan. Tetap harus merdeka. Cuman nyang peureulée keuneuk peukuat cara cok merdeka kiban. Bék neupeugah han jeuet peugah merdeka rakyat Aceh, nyoe neutuka merdeka deuk sibuleuen, 2 buleuen siap. Nyang penting merdeka. Nyoe neupeugah, bék na kira di droeneuh Papan Akal, Nabi Muhammad bak IRC nyoe berbeda. Bak IRC nyoe peugah Aceh merdeka, kon han jeuet, tetap Aceh merdeka. Tetapi cara cok Aceh merdeka nyoe bék sampai peue nyang ka pernah terjadi bak 1976. Nyoe baru neupaham. Meunyoe na mampu untuk peugöt Aceh merdeka, silakan. Han jeuet jak larang gob han jeuet peugöt Aceh merdeka. Tapi meunyoe peugöt Aceh merdeka, kata kunci jih, lawan. Nyan kata kunci jih. Lawan. Kon bansa droe talawan, lawan negara Indonesia lagée Wali Peugöt. Contoh. Nyoe contoh Wali Peugöt geulawan. Kalau peugah, uroe nyoe nyang peugah-peugah Aceh merdeka hana ilawan lé negara. Nyang na ilawan nyoe nyang han jeuet, Teungku Papan. Bék salah paham droeneuh. Bék salah cara bi penjelasan. Nyan payah peutreun. Meunyoe salah bi penjelasan, payah peutreun. Jadi walaupun TAD jeuet payah bi, han jeuet kon meunan penjelasan jih. Ha, cara bi penjelasan jih, rakyat Aceh nyoe ingin merdeka. Ingin that merdeka. Tapi cara jih kiban. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cara cok merdeka adalah harus lawan negara. Tapi nyang peureulée peugah uroe nyoe, lheueh teujadi MoU Helsinki, hana lé nyang lawan negara. MoU Helsinki hana lé lawan negara. Ya, awaknyan diproses peue nyang ka lheueh meujanji antara negara ngon provinsi. Nyan nyang teungoh diproses nyoe sampai beuna keadilan kemakmuran lagée droeneuh peugah. Tapi ureuëng Aceh, meunyoe neuyue piléh, piléh merdeka atau piléh makmu, piléh merdeka. Tapi cara jih bék sampai rakyat menyesatkan. Bék lawét dipaham rakyat nyoe meusesat jih. Nyan Teungku, peue kheun, Teungku Papa Nakal. Jadi, ureuëng nyang peugah hana lé lawan negara. Di luwa nanggroe nyan hana lé lawan negara. Nyan contoh Fadlun peugah. Nyan kon lawan negara. Nyan lawan bansa Aceh. Ipeurintahkan, "Lawan, nyan peunjajah ka itamong, nyan peunjajah ka itamong." Nyan kheun kon lawan negara. Meunyoe lawan negara, toh cara lawan negara. Peugöt prang. Lagée na teungkulah. Nyan lawan negara. Atau keudua, peugöt sistem negara di peungasingan. Soe peumimpin jih? Na wali negara, na presiden negara, na PM negara. Nyoe nyan na, berarti nyan kheun ka lawan negara. Meunyoe nyang dinoe lheueh MoU Helsinki, hana lé lawan negara. Nyang na peugagah-gagah droe, teumasok lôn. Teungku, teumasok lôn. Kareuna ilôn hai kulawan negara. Nyoe lôn pahai kulawan negara. Kareuna ilôn hana pasukan nyang harôh tapeutimang daripada lagée peue teungkulah, meugantoe Malik Mahmud, meugantoe Muzakir Manaf. Hana soe ék gantoe lom nyoe. Nyang na uroe nyoe lawan sesama bansa droe. Tiep uroe Tuhan. Peugah lé ulama hana cok prang fisabilillah. Kiban hana prang fisabilillah. Ulama, 25 ribèe masuk na ulama inan. Nyang prang fisabilillah. Cuman di nyoe tayue prang fisabilillah, sedangkan pemimpin tan. Uroe nyoe tayue dukung rakyat, sedangkan pemimpin tan. Uroe nyoe keuneuk jak lawan lam Indonesia, sedangkan panglima tan. Nyoe nyang peureulèe lôn bi pemahaman bak Papan Akal dan trok bak Tarzan Rimba. Silakan Tarzan Rimba. Na muphom? Bacut, lôn tanggapi lom Pak Pres kan, siap salah kan, lôn kata-kata bunoe kan. Cuman masyarakat Aceh uroe nyoe kan hana bangai lé. Semenjak ka geuwoe bak Allah, Allahyarham, Teungku Abdullah Syafi'i dan Wali Nanggroe, beureukeun Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Ha, jadi rakyat ka jeuet diseumike bahwasanjih hana lé generasi penerus. Karena apa? Dari kepemimpinan Mualem sudah ke dalam pemerintahan. Alheuh nyan ureuëng nyan kana menjalankan, peureukeuen untuk menjalankan MoU dari hasil perdamaian. Ha, jadi rakyat diseumike soe nyang akan bangkitkan lom, soe nyang akan mat komando ukeue. Hana lé, karena peue meunyoe tetap dijak mé meuseujih gerakan Aceh Merdeka lom, ipeubangkit lom, otomatis akan melanggar daripada MoU itu sendiri. Karena apa? Yang ditulis dalam MoU Helsinki adalah perdamaian antara Gerakan Aceh Merdeka dan RI. Nah, jadi meunyoe peubangkitkan lom nan GAM nyan, maka akan mencoreng daripada MoU Helsinki. Maka jih rakyat meunyoe diseumike akan dibentuk saboh organisasi lain ataupun peue meuseujih untuk gerak senjata lawan daripada negara Indonesia lom, nyan harus dimulai dari nol kembali, hanjeuet dipeugét peureukeuen sejarah, jak peunyambong sejarah hanjeuet. Nah, karena ka beda nan. Nyan rakyat maka jih uroe nyoe diseumike lé rakyat alah kiban dalam perjuangan. Kon nyan, kata kunci jih nyang droe nyang lôn koreksi, neupeugah rakyat nyoe hana lé ingin merdeka, nyang na ingin kemakmuran. Nyan lôn perbaiki. Rakyat Aceh nyoe meunyoe tatanyong bak jiwa raga jih, 100% mantong merdeka. Atau 90%, 10% nyang ka meucampu-campu lah. Nyan nyang lôn perbaiki kata. Cuman, persoalan jih uroe nyoe hana lé nyang lawan. Hana lé lawan negara uroe nyoe. Nyan tok nyang hana. Arti jih hana pemimpin, hana panglima. Meunyoe sempat na panglima, hana patéh apa nakal. Oh, that galak awak nyoe muprang. Oh, yue lagée nyang muprang. Nyan beupatéh. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe hana panglima. Hana peutinggi. Nyan masalah jih Teungku Papa Naka. Nyan keu tujuan lôn, Pak Pres. Maka jih kan, lôn sendiri mengakui bahwasanjih sampai detik uroe nyoe, rakyat Indonesia nyan, pemerintah Indonesia nyan paling takut keu nanggroe Aceh. Karena peue? Lôn kalon dari, lôn flashback padub buleuen ka u likot, gara-gara iteumé Budi Atom nyan nyang na ureuëng pergerakan nyan. Padahai awaknyan peugah konten. Tapi kan, di tingkat Kapolsek, Kapolres nyan han teungeut malam. 1 kali 24 jam ditugaskan harus beuiteumé ureuëng nyan. Nyan deb ye jih, han teungeut malam Kapolsek. Nyan baru ngon Budi Atom. Ha, karena pikir uma nyoe awak Aceh ka berontak lom. Ha. Paling ye sebenar jih meunyoe bangkit lom peureukeuen gerakan-gerakan nyoe dari Aceh. Ha, nyan peureulée tapahami, Pak Pres. Nyan ka beutôi. Nyan ka beutôi. Nyan bék peuplueng lé basa. Nyan ka beutôi. Ha, nyan ban. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, hana lé ureuëng peubeudoh. Jadi nyan kata kunci, hana lé ureuëng peubeudoh, hana beuhe. Karena hana mudah beuhe tanyan. Hana mudah beuhe tanyan. Hai, bak tanggong jaweueb nyan jih. Phon di luwa nanggroe, nyan hantom lé KBRI. Meunyoe cok sikap ipeugöt pemerintahan negara di pengasingan, awaknyan pun hanjeuet woe lé u Aceh, hanjeuet woe lé Indonesia, hanjeuet woe lé Jakarta, hanjeuet woe lé Bandung. Maka uroe nyoe dimeutulak-tulak cron. Soe nyang jeuet gantoe wali Teungku Hasan di Tiro, pemimpin meuseujih. Hana uroe nyoe. Nyoe nyang masalah. Tapi nyang na jak peugah-peugah ideologi, lawan, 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 nyan nyang na. Ha, jadi nyoe nyang lôn perbaiki, nyang droen maksud, bék nak peugah rakyat Aceh nyoe hana ingin merdeka lé, nyang na ingin kemakmuran, nyan kata nyang mantong harus taperbaiki. Nyang jeulaih hana lé ureuëng dong lagée wali dong. Hana lé lagée panglima lagée Teungku Lah atau lagée Muzakir Manaf, hana lé lagée Ishak Daud almarhum, Al-Syahid, hana lé nyan. Nyang na lawan sesama bansa droe nyoe. Nyang na nyan. Deka, deka, lawan droe. Meunyoe dong bak garéh, meunyoe hana peugah dong garéh ka lawan. Nyan nyang na. Kon negara nyang lawan. Nyan nyang peureulée lôn peutrang Teungku Papa Nakal. Na kamoe? Ka, kamoe Pak Pres, ka terkopi. Jadi Pak Pres kan lôn tanyong bak Pak Pres. Jadi soe duluan, meunyoe taneuk cok untuk Aceh Merdeka, taneuk peujak buet nyan, soe duluan harus tapeudong struktural pemerintahan di pengasingan dengan pergerakan ureuëng dalam nanggroe ilée? Ureuëng peugah nyoe lah ilée, ureuëng luwa nanggroe lah ilée, peugah pemimpin rayeuk. Wali ka meunan, walaupun wali geupeugah pun di lam nanggroe kan. Tapi kon melarikan diri u luwa nanggroe karena hana mampu bertahan. Maka geupeugah lah negara di pengasingan. Karena wali kon ureuëng, kon tentera muprang kan. Gobnyan kon revolusioner, penggerak awal. Maka geubeurangkat u luwa nanggroe, geukendali dalam nanggroe beuna ureuëng prang. Mana na lah Teungku Lah, na lah, peue kheun, Abu Sanusi, na lah nyang laén-laén dum. Ha, nyan maka geukendali. Inoe hana lé. Ha, nyan hana lé. Bék neupeugah sagai-sagai ureuëng Aceh hana ingin merdeka lé. Nyan neutôb babah nyan. Iteunak neuh, iteunak neuh. Tapi nyang jeuet neupeugah, uroe nyoe Aceh ingin rakyat nyoe 100%. Nyan Teungku Talajan cit tanyoe. Meuhana ingin merdeka, pasti ingin. Cuman nyang hana uroe nyoe panglima prang, nyang hana lé. Lheueh nyan peutinggi luwa nanggroe nyang meugantoe wali Teungku Hasan Tiro hana lé. Kenapa kon? Ata wali ka iwoe bak MoU mandum. Hana lé lawan negara. Nyang na selesaikan MoU Helsinki dengan negara Indonesia. Nyan papa. Nyan nyang jelas di penjelasan jih. Nyan kamoe, aci tanyong bak Teungku Talajan. Kiban Teungku Talajan, droe na ingin merdeka mantong? Meuhai kupeutreun. Meunyo hana ingin merdeka, kupeutreun. Brat that. Ha, hana kupeutreun. Hana ingin merdeka, cuma meunoe. Uroe nyoe tabi lé keu Mualem 5 thon, bah kong ekonomi. Meunyo ka hana jeuet enteuk lé ka, apa bunoe kong pakat sikit peubloe moto droe, peubloe Honda lôn. Lagèe di mini-mi ju. Cit ju merdeka nyoe. Ya, nyan keuh papa. Nyoe keuneuk peuék ureueng laén lom, keuneuk tanyong peue na galak merdeka. Ék keunoe nyang teungoh-teungoh pungo, ék keunoe. Keuneuk tanyong, meunyo hana peugah pasti galak. Meunyo tatanyong soe peumimpin hana urusan. Ya, soe panglima hana meusoe. Nyan keunan jawaban jih. Hana komando sama cit lagèe gaseng hana mata. Angge, aji ék keunoe, nyoe na sidroe ureueng pelatih-pelatih prang nyoe, Bang M nyoe. Keuneuk tanyong, peue na ingin merdeka, merdeka? Keuneuk tanyong, hana kupeutreun. Keuneuk peuék Bang M lé tu. Ék keunoe Bang M, ureueng latih-latih prang. Nyang geujaweueb hana lé keu ingin merdeka, kupeutreun laju. Abah nyan kon rakyat Aceh watèe nyan. Aceh keunoe. Hana, sang han geujeuet ék lé sang keunoe. Soe lom, soe lom lakèe ék keunoe. Peue jeuet hana geujeuet ék lé Bang M, peue ka lheueh neurah bak press. Hana, bak ka lheueh kupeutanyoe pertanyaan. Oh, peue tanyoe bea merdeka peue hana. Pelatih tanyoe. Tanyoe kon pemain, pelatih. Ya, Syekh. Kon kutanyong pertanyaan lé. Deka beko. Ya, nyoe ya wangi, deka ya wangi. Nyoe deka beko, hai dah dengar ya sikit. Yo, yo, kongres, pengeraya. Na, apa dia? Na Armet, ureueng ka siteungoh pungo. Ék keunoe, Armet. Keuneuk peuék Armet lé. Keuneuk tanyong, droe na ingin merdeka? Tatanyong teuk soe panglima? Hana. Soe peutinggi? Nyan untuk tapike, nyan tasom, ini, nyang keunan. Ék keunoe, ya teungoh-teungoh pungo ék keunoe. Share-share mandum keu ureueng-ureueng nyang luwa nanggroe. Keuneuk kupeujeulaih ilôn. Pertanyaan dua boh. Peue mantong ingin merdeka? Nyang kutanyong. Nyang keudua, soe panglima droe? Soe gantoe wali Teungku Hasan di Tiro? Nyan han ék jaweueb sidroe. Jadi, aji ék keunoe, nyang teungoh pungo ék keunoe, terutama ureueng luwa nanggroe, ék keunoe, keuneuk peugleh pungo, cuma hana beusah pungo keudeh. Ék keunoe, ék keunoe. Share-share keu awak luwa nanggroe, hai Talajan, droe meunyoe na jaringan ngon panglima-panglima nyang geutinggai luwa nanggroe, share. Yue ék keunoe bak Teungku Syeki peugah. Bèk ya peugah peujuangan-peujuangan hanya lawan bansa droe. Ikei ka sép pungo uroe nyan. Siteungoh pungo ka puléh keunoe. Lanjut. Keuneuk peupuléh ureueng laén nyoe. Raja Singa, ék keunoe. Adak tadeungoe Raja Singa, Raja Singa, aduh macam-macam nan. Ini, sineuk beudé hana meusu. Peue Raja Singa? Adak tadeungoe nyan Raja Singa. Kan, nyang broken, perakheun Raja Singa, jinoe kan ka jeuet Raja Singa, Raja Singa ka kim. Ingat pikir teungoh preh-preh panglima jih. Polim ni, ceh nyoe. Ingat pikir teungoh preh-preh panglima, nampak panglima tu. Tiep-tiep lagi Raja Singa, share keu awak-awak Eropa. Share keu kupat tulông juga, keuneuk ék keunoe. Keuneuk diskusi dua, neudeungoe lé ureueng droe. Meunyoe nyoe ék geubi penjelasan nyan ikot laju. Nyoe ék bi Ayah Hashim na. Oh, ka Ayah Hashim na mayu. Nyan keumah nyan. Nyan kalau seupeuet-peuet pungo, bacut tri. Nyan bacut tri. Bacut tri jawai berarti. Cot-cot tilok roh na Syeki ya, takirém. Nyang keu hai ci bayangkan, nyan cot-cot silop. Ada sang-sang kon ka, kon perusahaan silop nyang keumat. Ada berapa? Dia peugah sana dah hina, dah rendahkan. Kan, gobnyan low profile, Ayah Hashim. Gobnyan hana that geupeudeuh droe. Nyan nyang di Cibaduyut nyan keu rata that gobnyan mandum man. Di Cibaduyut. Aji keunoe deh. Bèk peugah-peugah hana abi ron gu papa nakal. Peugah lagèe na ji. Hanjeuet sihim-him ji. Peugah lagèe na. Nyan tajameun nyan, peugah wali na pabrik senjata, peugah wali perusahaan nyoe, perusahaan jih, rupane. Sapeue tan? Lanjut. Payah peutrang ju meunoe. Ayah Syem. Meunoe, Ayah Syem na konveksi silop meudua boh. Le boh pane. Keunoe. Nyang kira-kira mantong siteungoh pungo, keunoe. Polim ka pakai kacamata hai meutoh kon ka beutôi that. Soe polim nyoe lé gulu. Pane na polim hanya kon polim beutôi, 85 droe ikot. Level 0. Dengan hana follow lah dia. Pakai-pakai kacamata sang-sang ka beutôi that. Ini, oh, ni keu Bang M. Hai, droeneuh kon ureueng peulatih-latih ulôn ni lé ureueng pacak, ureueng pakai kacamata. Nyang keu nyang bèk lagèe syedara rom peugah, jak pakai budi atom, jak beureutôh, jak treun-treun lam gli barosa, ka habéh beureukat, dan nam peucap keuneuk buet nan. Jih nyoe beutôi-beutôi, soe han dukong nyan. Belum tengok idarah Aceh. Nyan untuk pancingan, Bang M. Nyan untuk pancingan, untuk gertak, gertak. Bang, budi atom nyoe sempat berondong beutôi-beutôi, Bang, kadang ka budi atom ke bancara, ka rugoe kan. Ah, nyan keuh nyan berarti mulai pergerakan baru inan. Takalon dari jiôh ki Abu Salam peugöt filem awai kan. Nyoe ki nyan, meunyoe beutôi-beutôi ureueng peugöt, neupeugöt pergerakan, ka, nyan meunyoe neupeugöt kamoe lé token brok lom iro neupeugah. Hana meucéh nyan, nyoe memang neupeugah pergerakan baru mubuet aju kujak lôi likot lôn tu. Pubuet peugah papa nakal, papa nakal jadi penjelasan ka buyar ilom. Ah, nyan tiadé hana meunan. Beulagèe watèe idrop. Beulagèe watèe pengakuan si hanjeuet bi penjelasan lagèe nyan. Teuntra tiadé kon meunan cara bi penjelasan. Cara teuntra tiadé watèe neupeugah neubi penjelasan nyan kon mulai. Kon mulai beudôh lom. Jadi meunyoe mulai beudôh lom beuna panglima prang kheun. Nyan barô beudôh lom kheun. Beuna peutinggi, beuna wali Teungku Hasan di Tiro jilid 2, nyan barô kheun beudôh lom. Meunyoe jak peugöt-peugöt lagèe nyan, nyan kon beudôh lom. Nyan ureueng pungo, siteungoh pungo kheun. Nyan muphom papa nakal. Iro neupakèk tiadé beumuphom, beumuphom cara meubi peunerangan bèk sampai sesat lom ureueng. Oke? Lanjut. Oke, siap. Makanya kan adak meudeh kan, adak meudeh meunyoe jak peugöt pergerakan lagèe nyan beu watèe lagèe kesaksian Ali Imron Bom Bali nyan nah di saat di ke persidangan. Ilông watèe di drop lông, peureukeun posisi jih nyang na sajan lông nyan 2 ton bom, aleuh nyan tujoh pucuk M16, ribuan aneuk butir amunisi segala kaliber, aleuh nyan 20 kilo TNT. Ha, beulagèe nyan, berarti ka na persiapan. Ha, nyoe até tatanyong, peue nyang ka na untuk persiapan? Hai, gohlom na, tu tameurepeh-repeh. Oh, lagu teukeudeh lom cit. Pergerakan hana, maka jih lôn peugah bunoe, ekonomi lé tapeujalan lé, meunyoe ka gèt ekonomi lam nanggroe kan, adak lakèe pèng bak ureueng lam gampông pih ka mangat bak geujok kan. Kon lé lagèe masa jameun geujak jok boh manok dua neuk sapo treuk lagèe nyan kan. Ka geutem jok pèng aju cash meunan kan. Bak lông sikrek, bak pulan dua krek, bak si pulen lhèe krek, ha. Meunan jih. Oke, Teungku Papa. Lôn ulang lom. Semoga cara bri penjelasan bèk iplueng. Perjuangan Aceh Merdeka ukeue di era modern, ijih na lhèe boh cara. Nyoe nyan di era modern. Nyang phôn cara peue nyang ka na bak MoU Helsinki. Nyan cara phôn. Sinan ék bak tingkat MoU. Nyan untuk 2025. Berarti di miyueb Muzakir Manaf di phat nyoe, harus beutôi-beutôi geuseumike terhadap kepentingan Aceh Merdeka. Karena sumber péng na sinan bak minyeuk, bak gas, bak méuh, kon bak rakyat, ureueng gasien talakée péng. Di sinan triliun péng. Peue talakée péng model jameun, jak jok seunjata sikrek bak rakyat. Kecuali keu puaih-puaih droe jeuet, keu galak-galak droe. Tapi nyang harôh na sumber péng jih meutriliun péng. Ibloe na meusoe bloe, na menteri pertahanan bloe. Ha, kirém saboh-saboh kontainer. Meunyoe peureulée tamuprang. Kon sineuk beudé tamita lé jeuet sagoe. Keu meunan cara muprang era modern ukeue keutika nyan na. Berarti sumber péng na di Aceh. Tapi meunyoe jameun atau awak nyang siteungoh pungo beuhaba, nyan sipa-i Jawa, nyan sambong jaroe Jawa, nyan hanjeuet cok teuh, hanjeuet nyan, bah icok keu gob lé gubernur. Sedangkan péng peureulée, tapi gubernur bah icok lé gob. Nyoe nyang peugah lôn ureuëng siteungoh pungo. Alam pungo beutôi, ka hana pri, ka pri seumayang nyan, ka pri puasa, tapi bak siteungoh pungo. Nyoe deungoe, saboh cara untuk cok Aceh Merdeka. Bék salah paham, bék salah bri penjelasan. Cara cok merdeka, berarti mulai bak MoU Helsinki nyan, semoga hasil-hasil bumoe nyan beujeuet takelola keudroe. Meunyoe ka ék takelola keudroe, berarti kekayaan pemerintahan ka na bak jaroe tanyoe. Hana iplueng lé keu Indonesia. Di sinan keuh, untuk ketika péng triliunan jeuet takirém bak Menhan. Ketika memang ka na pergerakan lom. Nyan saboh cara. Nyang keudua, teutap i, meunyoe na ureuëng peugöt peujuangan Aceh Merdeka harus mulai lom beuna peumimpin lagée wali keukuasaan sidroe, meugantoe. Masalah nan beurangkapeue jeuet peugöt nan. Beurangkapeue jeuet peugöt nan. Peugöt nan AM jeuet, peugöt nan barô jeuet, rupa jeuet. Tapi beuna meugantoe presiden negara, PM negara, Menhan negara, panglima prang negara. Beuna nyan. Meunyoe nyan hana, berarti hana tatuoh peugöt peujuangan lé. Nyang na berarti MoU Helsinki nyang jeuet taselesaikan antara provinsi deungon negara Indonesia. Berarti wewenang nyang tateumé. Ha, meunyoe nyan hana pemerintah negara, nyan saban berarti hana lé tateruskan perjuangan untuk perjuangan merdeka secara absolut. Nyan hana lé, Teungku. Saboh teuk, berarti peukong diplomat internasional. Jak mita negara-negara luwa, beusemoga negara luwa nyan beudidukong perjuangan geutanyoe. Apabila singoh na negara nyang ka jidukong, berarti ka na peurintah teuh, peue muprang lom, peue referendum, peue revolusi. Meunyoe muprang lom dan referendum, berarti pemerintahan negara, pemerintahan nyang na di Aceh, nyang jeuet dibantu nyan, tapi terlibat langsung hanjeuet. Nyang jeuet dibantu, peue bantu péng, peue bantu segala macam. Ha, nyan nyang jeuet. Jadi nyan lhée boh keukuatan beuna. Pertanyaan jih, peue ka na Teungku Syeki uroe nyoe man lhée boh keukuatan, meusaboh gohlom na. Beumeunyoe hana meusaboh, berarti kon ka hana lé perjuangan berarti. Ha, tapi dinoe tamulai bak 2025 beuna lé nyang saboh. Berarti pemerintahan nyang na di Aceh nyoe beutôi-beutôi dikuasai oleh ureuëng-ureuëng ideologis, semoga beujeuet dikuasai di ekonomi lé. Nyan baru berarti ka na saboh. Ha, jadi lagée nyan Teungku Tarjan, na meuho droeneuh? Lanjut. Atau Teungku Papa, na meuho? Meuho, Pak Pres. Setuju that lagée droeneuh peugah. Uroe nyoe nyang ka na ilée empat nyoe Mualem, 5 thon bak jaroe Mualem, ekonomi beukong di Aceh. Nyan nyang penting that. Tapi Pak Pres bacut, nyang lhée peue bunoe, lhée poin nyang Pak Pres sebutkan bunoe, berarti tanyoe poin pertama dan poin kedua nyan sudah pernah talakukan, mulai dari tamuprang ka lheueh, referendum ka lheueh, cuman diplomasi nyoe meunyoe menurut lôn nyang leubeh vital nyang harus takheun, beuna. Hana neutuoh deungoe lom rupanya droeneuh. Wahai ka treb that sajan lôn. Nyan ata awai, nan, ben peugah ka pernah. Ata awai, MoU Helsinki. Ata awai. Inoe nyang peureulée peugerak ata laén, meunyoe na. Ha, meunyoe ata awai hana lé lawan negara. Cerita ata baru nyoe. Ha. Meunyoe ata awai, berarti MoU Helsinki hana lé lawan negara awak nyan. Nyang na diselesaikan, nyang lôn ulang lom, antara RI dan Provinsi Aceh. Bahwa na wewenang leubeh sinan. Ha, nyan na. Meunyoe peureulée, keumudian bukan, meunyoe peureulée ingin memperjuangkan negara lom, lagée wali kan perjuangan secara absolut awai. Tapi hana mampu, iwoe bak MoU Helsinki. Meunyoe na lom perjuangan, maka tamulai phon dari MoU Helsinki. Nyan tamulai ata inoe, nyan ata 2025. Tamulai dari MoU Helsinki, semoga MoU nyan beu-ék head to head ngon Jakarta. Beuna ekonomi, beuna péng, beuna leungkap, beuna keadilan, beuna kemakmuran sinan, tingkat MoU. Nyan berarti ka na saboh kekuatan perjuangan. Yang kedua, bentuk pemerintahan negara di pengasingan. Beuna wali meugantoe. Beuna panglima prang meugantoe, walaupun hana geupeurintah prang. Tapi ata nyan beuna. Jadi nyan keuh cara cok Aceh Merdeka secara betul. Baru beuna diplomat internasional yang mampu meyakinkan nanggroe-nanggroe laén. Bék lagée peue nyang ka dilakukan oleh 1976. Atai 1976 gagal, Teungku. Ya, mita sokongan internasional. Nyan na meuho Papa Nakal? Meuho, meuho. Nyan baru meuho. Cuma perakheun awai watée wali peugét perakheun negara di Peukangsingan nyan, nyan biaya soe, biaya pribadi dari wali sendiri atau biaya dari nanggroe atau kiban? Ata pulo ganja, ata meurampok, ata bak keudè runcit, ata rakyat talakée breueh siaré sapat, ata ipeubloe blang gob, bloe beudé. Nyan ata jameun, nyan kheun era hanjeuet lé teupakék pola nyan. Nyan nyang lôn maksud. Nyan keuh péng iteumé. Hana péng dari perusahaan raya-raya, hana. Péng dari keudè runcit di Thailand, di Malaysia. Berarti kan péng pribadi ureuëng nyan, petinggi-petinggi nyan. Bupat takot, bupat takot. Pané péng, meugah jameun na pabrik senjata wali, pané tacok dai hana. Kon ata prang propaganda wali bentuk nyan. Nyan prang propaganda kheun. Beuhana rupa roh. Wali mantong rahai goe di. Pai bai lé ureuëng lam nanggroe. Pané péng wali. Ha? Nyoe peureulée tapeutrang. Bék peugah-peugah hana lé. Ka habéh masa nyan. Prang propaganda ka habéh masa. Bék hana lupat ilôn. Nam ho? Soe ék keunoe nyang bantah lôn? Na ureuëng siteungoh pungo ék keunoe. Hana lé, pané jeuet ék. Nyang mita lé koma-koma laén tu kém-kém, wayang-wayang, teumeunak-teumeunak. Keunoe hai jeuet peugah diskusi nyang beutôi-beutôi profesional. Hai jeuet. Hai jeuet peugah diskusi keunoe. Nyang padé enti, sigoe trap itu nak, itu laju. Nyang na. Nyang khusus lôn kudiskusi ureuëng di luwa nanggroe. Lagée si Teungku Fadlun, Musa Natiro, Arif Fadilah, peue kheun, Teungku Hanif, Teungku Fajri. Jeuet ék keunoe diskusi ngon lôn. Aji share keu awaknyan nyang tampil-tampil di luwa nanggroe nyoe. Oh, han geuék peuté Teungku nyang ka sabab kan tupat ék pak geuto. Nah. Meunan Teungku Papan Naka. Nyan ureuëng di Miyueb, aci share, bak-bak telepon, bak-bak nomor telepon, neutuléh lom. Uma parah that Teungku Seki. Ka geuyue ék ureuëng droeneuh, geuyue bi peunjelasan bacut pané éh tingkat peujuangan luwa nanggroe. Nyan aci. Aci-aci yue ék. Beuna jih cara, bék na ék bak koma laén. Hai kuat deungoe, na meunan cara kheun. Ék keunoe bak Teungku Seki. Keuneuk nonton kamoe, meusiribée kamoe nonton keunoe. Aci ék sigoe. Hana, hai jeuet. Hana jeuet. Presiden mantong ka payah sijuek seuuem. Sijuek seuuem. Meunyoe kamoe pok bak koma laén jeuet. Kana ijok-ijok lôn 2 menit sagai. Awak laén peugah haba beutreb-treb jeuet. Nyang keumudian teujadi. Ilée ijok 2 menit. Bak koma laén. Até lôn bagah, thap lé koh yue bagah-bagah. Nyang lucu até peugah lé ulée hai koh. Lagée dihipnotis. Kenapa kon? Ureuëng Aceh nyoe ingin that mereka. Ha, karena di ureuëng jih peugah mereka, ilôn peugah hana lé mereka. Ha, karena cara nyan hana kon.